Amca sıkı tutun şeye, simide. Can simidiyle beraber bize doğru gel, biz seni alacağız. Panik yapma usta. Panik yapma, bak aldık amcayı. Bırak ha, tutun. Can simidiyle gel. Gel. Biz seni alacağız. Tamam, elimi tut. Tamam, can simidini bırak. Bak buradaki halatlar var. Halatları Halat nerede? biraz bu tarafa. Sen benim elimi sağlam tut amca. Tamam. Ayağını Böyle almayın. Dur. Bak, burada Amca halat sen var. sakin ol, tamam mı? Sen sakin ol, biz alacağız. Gel abicim. Gel abicim. Sen iyisin değil mi? Abi kemerini al. Tut kemerini sen. Tamam. İyisin değil mi? Tamam. İkinci kişiyi de hızlıca kurtarma botumumuzu aldık. Şu anda üçüncü kişiyi de alacağız.